Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев Аԥсны даҭааит атәыла ахадас иалху Бадра Гәынба иҭоуба ашьҭаҵара иазку ауснапқәатә иҽалаирхәразы. Акультуратә гәыҳалалратә фонд «Ашана» ҳтәыла ауааԥсыра ирыланаҳәоит аԥара аизгара ишалаго. Адует «Пиано ду» ҩаԥхьа аԥсуа сценаҿы иқәгылоит, ахәылԥаз мҩаԥгахоит Аҟәа мшаԥымза 3 рзы. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба аусԥҟа инапы аҵаҩит аӡтәы биоресурсқәа реиқәырхаразы. Ааглыхратә ԥсыӡкра аамҭала аԥкрақәа алагалахоит. Иара убас аԥсыӡ аус адуларазы анаплакқәа зыргыло анормативтә документациа рыҭара аамҭала иаанкылахоит. Аминистрцәа реилазаара напы ианҵоуп аӡтәы биоресурсқәа хаҳарала рызнеира, ааглыхратә ԥсыӡкра аҿиара алзыршо ажәалагалақәа рыҟаҵара. Ишдыру еиԥш, мшаԥымза 2 рзы Аҟәа аиҳабыра рхыбраҿ иазгәаҭоуп Аԥсны Ахадас иалху Бадра Гәынба имаҵзурахь инеира иазку агәырӷьаратә усмҩаԥгатә. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев Аԥсны даҭааит атәыла ахадас иалху Бадра Гәынба иҭоуба ашьҭаҵара иазку аусмҩаԥгатә иҽалаирхәразы. Гаглоев аԥсуа-аурыс ҳәааҿы иԥылеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аенергетикеи атранспорти рминистр инапынҵақәа назыгӡо Џьансыхә Нанба, аиустициа аминистр инапынҵақәа назыгӡо Анри Барцыц, Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩ Олег Бациев. Мшаԥымза 2, асааҭ 12 рзы аминистрцәа реилазаара азал ду аҿы имҩаԥысуеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас иалху Бадра Гәынба иҭоуба ашьҭаҵара иадҳәалоу аофициалтә церемониа. Уи алыхәхаразы мышк шагу ҳтәыла иаҭааит асасцәа. Убарҭ дыруаӡәкуп Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев. Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы уи иԥылеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Џьансыхә Нанба, аиустициа аминистр инапынҵақәа назыгӡо Анри Барцыц, Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩ Олег Бациев, ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль «Афырҭын». Ҳаҭыр зқәу ҳашьцәа, бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит иахьа Аԥсынтәыла. Шәеибабара ҳаигәырӷьоит. Ишәзеиӷьасшьоит Аԥсны аҭагылазаашьа бзиа жәбарц, иара убыс шәара шәыԥсҭазаара, шәара шәҳәынҭқарраҿы аибашьра ҟамло, абзиара дуқәа ҟало, абри зегьы шәзеиӷьасшьоит. Дорогие наши братья, мы приехали к нашим братьям, чтобы поздравить народ братской республики, пожелать благополучия, поздравить избранного президента, пожелать удачи и успехов на благо народа республики, чтобы республика процветала, чтобы были достижения и чтобы мы вместе радовались нашим общим успехам. Всего вам самого наилучшего. И всегда с большим таким желанием мы рвёмся к нашим братьям. И всегда погода бывает уже как по заказу. Поэтому очень бы хотелось почаще приезжать не только на выборы, не только на результаты выборов, но и на достижения, на открытие новых производств, на открытие новых организаций. Дай Бог, чтобы мы почаще встречались как на территории Республики Абхазия, так и на территории Южной Осетии. Спасибо. Спасибо. Анаҩс Алан Гаглоев напхгара зиҭо аделегациа алахәылацәа Аԥсны ахьчаҩцәеи Аахыҵ Уаԥстәылантәи хатәгәаԥхарала еибашьуаз рмемориалтә комплекс аҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Ԥсахара ақыҭан Аахыҵ Уаԥстәыла ахада иԥылеит Гагра раион ахадара ахаҭарнакцәа. Гаглоев Аԥсныҟа ицны иааит иҷыдоу аҭагылазаашьақәа рминистрра аиҳабы Ибрагим Гасеев, Цхинвал ақалақь ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Николаи Гаглоев, аҳәынҭқарра ахада ицхырааҩ Алан Плиев. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы ареспублика иахьаҵанакуа аҭоурыхтә баҟақәа рҟны изакәанымкәа археологиатә ԥшаарақәа мҩаԥызго ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, аҵарауаа злахәым аԥшаарақәа аҭоурыхҭҵаара ааха маҷымкәа ианаҭоит. Ааигәа убас изакәанымкәа ажрақәа мҩаԥган Гәыма ақыҭа иахьаҵанакуа афбатәи ашәышықәсазы иргылаз ауахәама адгьылҵакыраҿы. Гәыма хәыҷы иаҵанакуа атерриториа аҟны ауахәамақәа ҩба ыҟоуп. Акы ҳара ҳзыдгылоу, егьи ауахәама, жәытә уахәамоуп, афбатәи, абыжьбатәи ашәышықәса иахыгамкәаны, планировка, нас, аҵакыра шыҟоу, ишеиҿкаауа, ишышьақәгылоу ала, амаҭәарқәа уа ирбақәаз, нас анаҩсангьы уи рхы иадырхәон, уа иныҳәон, иныԥхьон, хәыҷык изхыҵуа шыҟоугьы, анаҩсантәи амаҭәарқәагьы уԥылоит. Аха убра дасу иҟазҵаз рхаҭара шьақәдыргылозар акәхап, ирышьклаԥшны егьи, нас убри знапы иану, егьыс даараӡа ихәымганы иазныҟәеит. Издырҭҭааит убра аԥсыбаҩқәа, амаҭәарқәа, жәытә ауаҩытәыҩса анцәа дхазҵоз, иныҟәигоз амаҭәарқәа. Уа абырзалқәа уԥылоит, еиуеиԥшым ихалыхқәа, џыр иалху, иаҳбаца ихы иалху, аибашьыгақәа инаркны иԥшьоу амаҭәарқәа, акульттә маҭәарқәа рҟала, рҟынӡа абас еилартатаны, аҵарадырра аҟны иумыхәо, иахьынтәаанагаз, иахьыҟоу, убри ишыҟоу, еишьҭагылашьас ирымаз, изымҵаз, иахьышьҭаз аҭыԥ узеилымкаауа, абас ибжьыхны иҟарҵаз аус, жәаҳәарада, уажәшьҭа уаҵәҟьа аҭыԥ иқәҵаны, аԥхьа ишыҟаз еиԥш, акы алыхәуа абас иҟарымҵаӡеит. Аиаша азыҳәан, даара ари гәалсра дууп. Убри аганахьала аус зуа ҳара ҳадагьы аҵарауаа рзыҳәан, абри ҭызҵаауа, абри зҭоурыху, Аԥсынтәыла аԥшьаус, адоуҳатә культура знапы иану, зегьы рзыҳәан ааха ӷәӷәоуп. Аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба Жәлар реизара ахәаԥшразы инаишьҭит Аԥсны ашьауӷатә кодекс аԥсахрақәа алагаларазы азакәан апроект. Уи иазԥхьагәанаҭоит ашьауӷатә ҭакԥхықәра закәанда археологиатә маҭәарқәа рыԥшааразы. Мшаԥымза аказы лиубилеи азгәалҭоит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Аԥсны афырхаҵа, Леон иорден занашьоу, афилолог, Галтәи араионтә усӡбарҭа аӡбаҩ Кама Нури-иԥҳа Лашәриа. Кама аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, абџьар шьҭыхны, аԥсадгьыл ахьчаразы игылаз дыруаӡәкын. Раԥхьаӡа урҭ Ҷандуриа акомандаҟаҵаҩыс дахьыҟаз аҟәша далан. Кәачаратәи аоперациеи Аҭареи егьырҭ аиланхарҭақәеи рхақәиҭтәра далахәын. Ԥхынгәымза 2 рзы Тамшь адесант анӡхыҵуаз аоперациаҿы агәыԥ «Стрелец» акомандаҟаҵаҩ Борис Табаӷәуа данҭаха ашьҭахь, Кама Нури-иԥҳа агәыԥ командаҟаҵаҩыс дҟарҵоит. Аибашьра нҵәаанӡа ус дагьаанхеит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аамышьҭахь Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны азиндырратә факультет далгеит. Аус луан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы усҭҵааҩыс. Далахәын атәыла аҳәаақәа рыхьчара хаҭала аҳәаа иаԥну Гал араион аҟны. Ҳазҭагылоу аамҭаз Гал араион аусӡбарҭаҿ ӡбаҩыс аус луеит. Кама Нури-иԥҳа Лашәриа илзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, ақәра-нҵыра рацәа, лнапы злаку аусқәа рҿы ақәҿиара дуқәа. Нас аԥсадгьыл ахьчара ианаҭаххалак, аԥҳәысра хаҵара ыҟамзар акәхап. Зегь ҳаиԥшхозар акәхап. Уи аамҭазы узызхәыцуаз ашәара акәӡамызт. Ашәара узхәыцуа уалагар, уи уԥхьаҟа узцаӡомызт. Егьырҭ ажәабжьқәа. Дамеи Кәычбериа агенетикатә чымазара имоуп, ибаҩқәа ишахәҭоу еиԥш ирызҳауа. Иара иаарласны Урыстәылатәи ахәышәтәырҭаҿы аԥҟарада хысран дыҟоуп. Уи азы иаҭахуп 3 320 000 мааҭ аԥара. Акультуратә гәыҳалалратә фонд «Ашана» ҳтәыла ауааԥсыра ирыланаҳәоит аԥара аизгара ишалаго. Дамеи Кәычбериа 10 шықәса ихыҵуеит, даннеи инаркны иқәлацәа реиԥш дныҟәо, дыхәмаруа дҟаларц азы аԥсҭазаара азықәԥара даҿуп. Дамеи агенетикатә чымазара имоуп, иара ибаҩқәа уашәшәыроуп, ишакәым дкыдҟьар абаҩԥҵәа илалоит. 10 шықәса ирылагӡан Дамеи ибаҩқәа дырӷәӷәоит хәшәылеи ԥҟаралеи, иара иахьагьы ацхыраара иҭахуп. Ахәыҷы ишьапқәа ахьеиҟарам азы иан лыда аныҟәара ицәыуадаҩуп. Убас шакәугьы дҭоуп ашкол, ахԥатәи акласс аҿы дтәоуп, аҵара бзиаӡаны иҵоит. ицоит. Дамеи иҳәоит аҩызцәа рацәаны ишимоу, аха игәазыҳәарақәа зегьы ирыцку агәабзиара аниоу ампыл асра алагара ауп. Хожу в школу русскую и учусь в третьем классе. Задают задания. Ну, много у нас уроков. Сейчас третий класс, и поэтому у нас пять уроков. Самая заветная мечта — это стать футболистом. Дамеи иан илҳәоит, ахәыҷы изымҩаԥыргахьоу ахәышәтәрақәа ирыбзоураны, аҩны ихала арныҟәага ихы иархәаны дныҟәоит, аха уажәы имҩаԥыргараны иҟоу аԥҟараан ишьапы абаҩ аҵәы ҭадыргылоит, уи иабзоураны дныҟәартә дҟалоит, аха уи азы 3 320 000 мааҭ аԥара аҭахуп, аҭаацәа уи аҩыза алшара рымам. Уже 9 лет, как мы ездим в Москву на лечение. Первая операция вот была проведена 23-го года, правого бедра деформация. И сейчас Дамею необходима вторая операция левого бедра, чтобы он мог самостоятельно передвигаться и начал ходить. С помощью операции надеемся, что начнёт ходить. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» ҳтәыла ауааԥсыра ирыланаҳәоит Дамеи Кәыҷбериа ацхыраара ииҭаразы аԥара аизгара ишалаго. Дара ирҳәоит акырынтә агәра шыргахьоу, ҳтәыла ауааԥсыра ргәы шыразу, Дамеигьы ицхраара шалыршахо. Гәыҳалалцәа рыцхыраарала абар ушьҭа Дамеи ахԥатәи акласс аҟны дтәоуп, ибзиаӡангьы аҵара иҵоит. Убри намаданы ҳаангылар ҟалаӡом, ахәыҷы иҵегь ацхыраара иҭахуп. Уажәазы, ҳазҭоу амзазы, апрель мза, Москватәи зыҩаӡара ҳараку аклиникаҟны изыԥшуп ахәыҷы. Арма ишьапы аԥҟаразы ихәҭоу аштифтқәа ҭыргылахоит. Хымз-ԥшьымз рышьҭахь еиҭа аԥҟара мҩаԥгахоит. Убри аганала еиҭарак ареконструкциатә аԥҟара мҩаԥыргоит. Иаԥхьаҟа даараӡа ихәаша акы акәны иҟалоит абри, абас еиԥш иҟоу ареконструкциатә ԥҟара. Ахәыҷы данызҳауа, иаргьы иҭадыргыло ицызҳалоит, ибаҩқәа арыӷәӷәоит, нас ушьҭа данныҟәо џьара ԥырхагак имоукәа дныҟәалартә еиԥш алшара иоуеит. Ахәыҷтәы ҳақьым Асҭанда Кәарҷиаԥҳа илҳәоит Дамеи ичымазара зынӡаск ахәышәтәра шамуа, аха иҩызцәа реиԥш дыхәмаруа, ихала ихы дацхраауа дҟалар шалшо. Уи азы ахәыҷы ишьапы абаҩ аҵәы аларгылатәуп. Ари даара иуадаҩу, зыхә ҳараку медицинатә цхыраароуп, аҽакала изламуа ала, лҳәоит аҳақьым. Уи иадҳәалоуп ауаҩы ицәеижь иалоу абелок, аколлаген, еиҳараӡак убри аколлаген ахархәара. Абри аколлаген ҳәа ҳазҿу ауаа зегьы ирымоуп. Абас ачымазара змоу ахәыҷы аколлаген аус ишаҭаху иауӡом. Убри аҟнытә лассы-лассы иара ибаҩқәа ԥҵәар ҟалоит. Насгьы убарҭ абаҩқәа иашамкәа еизҳауеит. Иахьатәи аамҭазы иҟоуп алшара ахәыҷы егьырҭ ахәыҷқәа дрылагыланы дыхәмаруа, дныҟәо дҟалартә. Убри аҟнытә ҳара ҳицхраароуп иара убризы алшара имазарц. Избанзар иҟоуп абарҭ еиԥш ахәшәқәа, бисфосфонат ҳәа зышьҭоу, иара ибаҩқәа арӷәӷәоит. Убри аҟнытә, насгьы иҟоуп аштифтқәа, ахәыҷы ибаҩқәа иҭадыргылоит, убарҭ абаҩқәа ииашаны ирызҳаларц. Убри аҟнытә аҳәара ҟаҳҵоит, иахьатәи аамҭазы Дамеи алшара бзиа имоуп, ҳицхраап. 3 320 000 мааҭ аԥара аҭахуп Дамеи зегь раасҭа дыззыҳәо игәҭакы анагӡаразы. Шәареи ҳареи ҳнапы иануп жәшықәса зхыҵуа, еснагь злакҭақәа зхаччо Дамеи Кәыҷбериа аԥхьаҟатәи иԥеиԥш. Аԥара ахьахыԥхьаӡалатәу агәыҳалалратә фонд «Ашана» асаит аҿы еилышәкаарц шәылшоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афортепианотә дует «Пиано ду» ҩаԥхьа аԥсуа сценаҿ иқәгылоит. Ахәылԥаз мҩаԥгахоит Аҟәа, мшаԥымза 3 рзы. Нинель Бжьаниаԥҳаи Гәлиза Аҩӡыԥҳаи ирыхәмаруа ашәақәа знык иадамхаргьы шәлымҳа иҭасхьеит. Арепертуар аҿыцрақәа алагалоуп. Амелодиақәа рыбжьы хаа иаҳагьы аинтерес аҵаларц азы ирыцықәгылоит аҳәынҭқарратә камертә оркестр. Ихадоу арепетициа иалахәын ҳҭыхратә гәыԥ. Дара еилыркаауан ахәаԥшҩы идгылахо апрограмма зеиԥшроу. Анота хаақәа зхылҵуа агәыԥ, Пиано Дуо, аӡбахә шәмаҳацкәа шәыҟам. Еиҳарак уи аҩаӡара зкьысхьоу аҟаҵара иадҳәалоу ауаа роуп. Избанзар, Пиано Дуо ирыхәмаруа амелодиақәа шәхәы-шәжьы еиланаргылоит. Гхак ҟамҵакәа, ԥшьнапык рыла еицыхәмаруеит афортепианотә гәыԥ Пиано Дуо иалоу Аԥсны жәлар рартист Нинель Бжьаниаԥҳаи Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Гәлиза Ҩӡыԥҳаи. Рылақәа хҩаны ихәмарыртәгьы иҟоуп, убриаҟара рус рдыруеит, акыр шықәса идырҳауазар рԥышәа иалҵшәоуп уи хымԥада. У нас премьера. Мы выбрали очень интересную программу, как классическую, так и современных композиторов. Очень много аранжировок, которые будут очень неожиданными для наших слушателей. Я надеюсь, что им будет это интересно. В программе, конечно, композиторы классики. Это обязательно, потому что главная цель моя личная и моих коллег тоже — это приобщение нашей молодёжи к классической музыке. Пиано Дуо агәыԥ афортепиано аҿы ахәмарра иаҳагьы ацәанырра ӷәӷәақәа аҵанаҵоит аҳәынҭқарратә акамертә оркестр. Уи асахьаркыратә напхгаҩыс дамоуп Аԥсны жәлар рартист Давид Терзиан. Ахәаԥшцәа ирыдгалахо арепертуар еиҳарак ааԥын иадҳәалоуп. Ишәаҳараны шәыҟоуп еицырдыруа аклассикатә ԥҵамҭақәа, убасгьы амультфильмқәеи акиноқәеи рҟынтәи асаундтрекқәа рмелодиақәа. Афортепианотә гәыԥ Пиано Дуо иааиуа ашықәсазы аиубилеи азгәарҭараны иҟоуп. Аԥснытәи ахәаԥшцәа дыршанхоижьҭеи 10 шықәса ҵуеит. Уи уажәнатә рҽазыҟарҵоит. Аха уаанӡа еиҭа даҽа қәгыларак рзыԥшуп. Аҟәа ахәылԥаз анымҩаԥыргалак аамышьҭахь, мшаԥымза 7 рзы Урыстәыла ақалақь Самара иқәгылараны иҟоуп. Уи алыршахоит Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә министррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Арыцхә мшаԥы 3 рзы, асааҭ 19 рзы Аҟәа имҩаԥгахо ахәылԥаз аҿы ахәаԥшцәа ирыдгалахо рацәахоит. Арепертуар иалоуп иҿыцу еицырдыруа амелодиақәагьы. Аконцерт иаҭаауа ишәдыруаз баша шәаамҭа шышәцәымӡуа, амузыкатә доуҳа шәнырырц шәҭахызар, Пиано Дуо ахәылԥаз ашҟа шәнеироуп. Абилеҭқәа раахәара шәахыццакы, уи азы аамҭа маҷны иаанхеит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Мшаԥымза 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанаклоит, ахәылбыҽха аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ацны. Анаҟә хылоит, уахынла 8-13, ҽынла 16-20 градус иԥхарроуп, амшынӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.